Susana Cemileva, Baqlaçıqnıñ maceraları. Birinci bölüm, Leylâ qızçıq ve onıñ ailesinen tanış ete. Ögümizde kitabımıznıñ ilk saifesi. Demek ki, Baqlaçıqnıñ maceraları aqqında ikâyemiz başlandı. Bu kitapnıñ qaramanları ileride olarnı neler beklegenini daa bilmeyler ve şimdilik er künlük işlerinen oğraşmaqtalar. Keliñiz olarnen tanış olayıq. İşte Leylâ adlı qız. O sekiz yaşında. Leylânıñ balaban elâ közleri, eki taraftan toplanğan saçları ve başında fesi bar. O ana-babasınen Sudaq şeeriniñ yañı qasabasında yerleşken yañı evniñ yañı dairesinde yaşay. Leylâ qatnağan mektep de yap-yañı, zemaneviy bilgisayarlarnen donatılğan. Daa yaqında Leylâ ana-babasınen qarbabası ve bedasınıñ yanında bir köyde yaşay ve yerli köy mektebine qatnay edi. Ana-babası şeerge yañı qısmetleri, daa kârlı iş peşinden ketken ediler. İç olmağanda öyle dep añlatalar. Qarbabasınen bitası ise sessiz başını sallap, razı olğanını bildireler, amma içinden sevimli torunçıqlarını er kün köremeyceklerine öküneler. Leylânıñ anası muzıka ocası. O, muzıka taqımında çala, babası ise müendis. O sizge biraz ciddiy körüne bilir, amma asılında Leylânıñ babası şeñ tabiatlıdır ve Leylâ tüşüncege dalğanda qızını qıtıqlap küldürmege seve. Leylâ yañı mektebini sevse de, köyni, qartbaba, bitasını, Eski mektep ve dostlarını, ayrıca da Enver arqadaşını hatırlağanda duydurmadan ah çeke. Enver de sekiz yaşında, amma o Leylâ kibi tüşünceli ve dalğın degildir. Enver avada çoq vaqıt keçirgeni içün teni er vaqıt küneşte qararğan esmeri körüne. Onıñ parlaq qara közleri, quvurçıq saçları, samimiy tebessümi Leylânıñ keyfini kötere. Enver futbol ve bilgisayarnı dünyada er şeyden çoq seve. Dostlar sıq-sıq biri-birine telefon açıp, haberleşip turalar. Enver Leylâdan yañı mektebinde qaç tane bilgisayar olğanını soray, Leylâ ise onıñ futbol saasında yeñişlerinen meraqlana. Enverniñ aytqanına köre, eski köy mektebinde şeer mektebinde kibi çoq bilgisayar olsaydı, onıñ futbolğa vaqtı qalmaz edi. Dostlar, Enverniñ ayatında nasıl olsa da futbol daa qıymetli olğanına qarar bereler. Qaramanlarımıznen tanışqanımız arada bazı şeyler olıp keçti. Leylâ artıq köy ayatı aqqında kederlenip hayal etmey de, urba dolabı qarşısında turıp, yarınki bayram içün anter saylamaqta. Qırmızı anter ve altın nağışlı fesni saylasıñmı, ya da cinsleri ve altın tamğası olğan kök futbolkasını kiysiñmi? Leylâ qararını bergence, biz yañı bölümge keçeyik. Ekinci bölüm Hıdırlez bayramı aqqında ikâye ete. Birinci bölümde Leylâ özüne anter saylağanında toqtağan edik. Olar bütün ailesinen qarbaba-bitasınıñ köyüne mayısnıñ başında qayd etilgen Hıdırlez bayramına azırlanalar. Demek, ikâyemiz küneşli mayıs ayında olıp keçkenini artıq siz de bilesiz. Daa nasıl olsun ki, böyle kibi vaqialar mıtlaq güzel ava olğanda yüz bermeli. Hıdırlez bayramı mektepniñ meydanında ötkerilecek. Mında çalğıcılar, oyuncı, yırcılar, ondan da ğayrı aşçı, ressam, nağışçı, çölmekçiler kelecekler. Yaqın yerleşken köydeki balaçıqlar çıqışlar arzılağanlar. Leylânıñ eñ yaqın arqadaşı Enver futbol yarışında iştirak etecek. Enverniñ taqımı Raketa adını taşıy, çünki oyuncıları kerçekten raketa kibi çabikler. Raqipleriniñ taqımı ise Fanat adınen belli, çünki şu taqımnıñ iştirakçileri futbolnıñ aqiqiy fanatlarıdır. Biraz uzaqça at qoşuları keçirilecek, qoşularda ğalip çıqqan qoy qazanacaq. Küreş milliy sport çeşitinde ise küreşçiler öz küç ve cesürligini numayış etecekler. Bayramnıñ eñ eyecanlı daqqası ise mahsus pişirilgen ötmek, qalaqaynıñ tığırlatmasıdır. Leylâ ana-babasınen endi maşnada yerleşkenler. O, cins ve tamğalı futbolkasını sayladı, qırmızı anterni ise Enverniñ doğğan kününe kiymege qarar berdi. Anası tizlerinde qarbaba ve bita içün bahşışlarnı tuta ve bir şeyni unutmadımı dep tüşünmekte. Em de o, öz muzıka taqımınen bugünki bayramda çıqışta bulunacaq eken. Ah, pek meraqlı kün olacaqqa oşay, anasınıñ eyecanını körip, tüşüne Leylâ. Maşnaları dağlı yollarını vıznen keçip, tuvğan köylerine eminliknen yaqınlaşmaqta. Yolda maşna çoq, er kes Hıdırlezge aşıqa. Mına yeşillik içinde saqlanğan mektepniñ eski binası da köründi. Maşinanıñ penceresinden şeñ muzıka ve adam sesleri eşitildi. Leylâ yuvaş sesnen bir şeyler fısılday, anası oña zil tuta. Episi maşinadan çıqmağa sabırsızlanalar. Anası öz kontsert anterini baqqanda, babası ise ağır çantalarını çıqarmağa yardım etken arada, Leylâ bayram yerine aşıqa. Yol boyu artta qalğan ana-babasına çevirilip baqa. Niayet, olar ava puskaçıqlardan yasalğan ve bayramğa baş kirişi sayılğan dülber bir kemer tübünden keçeler. Üçünci bölümde, niayet, baqlaçıq ortağa çıqa. Sen şimdi bu satırlarnı oquğanda, Leylâ adamlar arasından qalaqay tığırlatılacaq yerge keçmege tırışa. Bu vaqıtqa qadar o endi Raketa ve Fanat arasında futbol yarışını seyir etken edi. Yazıq ki, dostunıñ taqımı ğalebe qazanamadı. Matç bitkeninen olar Envernen qoşularnı baqmağa kettiler. Ğalip öz mukâfatını omuzlarına yerleştirip, melep turğan qoynen er keznen fotoğa çıqmağa tırışa edi. Dostlar da bir foto yapıp, sana yanına aşıqtılar. Leylânıñ anası muzıka taqımınen sanağa çıqmaqta ediler. Ne qadar güzel yırladılar! Kontsert bitkeninen Leylânen Enver stadionnıñ diger tarafına çaptılar. Babası qızını qolundan toqtatıp, qalaqay tığırlatılğan soñra qarbabasınen bitasına kireceklerini hatırlattı. Leylâ başını sallap, Enverniñ artından aşıqıp, adamlar içinde ğayıp oldı. Enver ise bayramnıñ eñ meraqlı vaqiası olıp keçecek yerine yaqınca barmağa sabırsızlana edi. Niayet dostlar baracaq yerine yettiler. Yeşil otlar üstüne kenarları milliy örneklernen nağışlanğan sofra örtüsi yayılğan. Örtüniñ başında alçaq oturğıç üstünde bir bitayçıq otura. Üstünde milliy urba, uzun anter, etek boyunda dülber öglük, başında fes, üstünde ise ince marama. Leylâ bir ande bitayçıq oña baqıp külümsiregenini körip qaldı. Atta oña köz qımğandayın köründi. Olacaq şey degil, olar tanış bile degiller de! Adamlar ep çoqlaşa, çalğıcılar ep çalmaqta, ortalıq ziy-çuv. Bitayçıq yaqınlaşıp, ötmekni örtüge tayandırıp tuta. Muzıka susa, bitayçıq dua fısıldağanı eşitile, Niayet, onıñ bürüşikli, tüyümli parmaqları qalaqaynı ögge iteyler. Tögerek ötmek örtüniñ aman-aman soñuna qadar tığırlanıp, oñ tarafı töpege baqıp tüşe. Cemaat arasında quvanç sesleri eşitile. Yahşı işaret! Ümüt timsali. Adamlar quçaqlaşa, biri-birini alğışlay, bayramnen hayırlaylar. Leylânen Enver pek sevine, biri-birini ellerinden tutıp hayırladılar. Aydı, endi ana-babamnı tapmaq kerek, dep tüşündi Leylâ. Amma şu daqqası ögünde kene o bitayçıq peyda oldı. Qızım, qalaqaynıñ dadını baqmağa isteysiñmi? dep soradı. ve qalaqaydan bir keseçik qoparıp aldı. Qalaqay içinden yahşı pişken, yımşaçıq, üstünden ise çıtır-çıtır edi. Leylâ ötmekni almaq içün elini uzatqan arada, adamlar arasında qaydandır daa bir esmeri, arıq, kemikleri çıqıp qalğan qol peyda oldı. Bitayçıq Leylâğa ötmekni tez-tez, tez-tez saqlamasını rica etti. Leylâ şaşıp qalsa da, bitayçıq aytqanını yaptı. Tez-tez ötmek kesecigini omuzında asılı küçük çantaçıqqa soqtı ve şu yerden uzaqlaşmağa aşıqtı. Leylânıñ artından öz ötmegini çaynay-çaynay Enver kete edi. Şu parçanı ne ara qoparıp yetiştirdi aceba? Adamlar içinden çıqqan soñ, Leylâ zift kibi siya saçlı, beti açuvından qıyışqan bir qadınnı körip qaldı. Qadın qıznıñ artından arıq parmağınen sallap qorquza edi. Dostlar tez-tez andan ketmege aşıqtılar. Maşnaları yanında artlarına aylanıp baqqanda, endi şu qadın, em de bitayçıq körünmey ediler. Yerdeki örtü alınğan, adamlar ise donatılğan sofralarnıñ yanında toplana ediler. Ana-babasını beklegen arada Leylâ aç olğanınıñ farqına bardı da, çantasındaki ötmek parçasına uzandı. O pek lezetli edi. Soñ keseçikni ağzına alğanda, anasınen babasına qaldırmağanına ökündi. Şu an ağzında qattı bir şey olğanını duydı. Qısmet içün bazıda qamır aşlarğa qoyulğan kapiktir dep tüşündi ve ağzından kapik degil de, ufaq bir baqlaçıqnı çıqardı. Acayip bir baqlaçıq! Mor tüsü bazı yerlerde pempevleşe ve böyle etip baqlaçıq renkli körüne edi. Üstünde daa beyaz ve kök beneçikleri bar edi. Ortası ise başqa baqlalardaki kibi qaverenki degil de, altın tüste edi. Leylâ baqlaçıqqa baqıp qaldı, amma şu daqqası yanına kelgen ana-babası Leylânı maşnağa oturmağa aşıqtırdılar. Baqlaçıq cinslerniñ cebine yerleştirildi. Leylâ tez-tez Envernen sağlıqlaşıp, maşnağa oturdı. Qarbabası bitasınen körüşip, lezetli aşap, uzun-uzun subetleşken soñ, Leylâ bayağı yorulğan ve şeerge qaytqanda yol boyu yuqlap qalğan. Dörtünci bölüm. Sabalıq şokoladlı keksler. Hıdırlezden soñ aman-aman bir afta keçken edi. Cumaertesi künü. Leylâ er vaqıt kibi er kesten erte uyandı ve anasına çamaşırlarnı yuvmazdan evel renklerine köre ayırmağa yardım etmege qarar berdi. Leylâ bayramğa kiygen cinslerini qoluna aldı. Acayip bir şey, ceplerinden biri sanki içinden yanıp tura edi. O cebine elini tıqtı da, içinden baqlaçıqnı çıqardı. Vay, men seni tamamen unutqanım da, baqlaçıq! ayretlendi Leylâ. Seni cevherlerim turğan sandıçıqqa qoymaq kerek. Şu ande endi uyanğan ana-babasınıñ sesleri eşitildi. Anası sabalıq botqa aşaycaqlarını ayttı. Botqamı? hoşsuz dedi Leylâ. Er kes bu aşnıñ balalar içün faydalı olğanını aytsa bile, Leylâ süt botqasını iç sevmey edi. Eh, men sabalıq şu soqağımıznıñ başındaki tükânda satılğan şokoladlı kekslerden aşar edim, hayal etti Leylâ baqlaçıqqa baqıp. Leylâ odasına kirip, cevherleri saqlanğan sandıçıqnı tapıp çıqardı. Mında dülber taşçıq, deñiz yalısında tapılğan qaburçaq, pelit cevizi, köy kümesinden alınğan quş qanatı, Enver oña emek dersinde örgen dostluq bilezligi bar edi. Leylâ baqlaçıqnı sandıçıqqa qoydı ve daa bir kere bu onıñ içün qıymetli, güzel şeyçiklerni memnüniyetnen közden keçirdi. Bu daqqada qapı çalındı. Anasınıñ adımları, qapı açılğanı ve qısqa subet sesleri eşitildi. Leylâ odasından çıqqanda, anasınıñ ellerinde şokoladlı kekslernen tolu qutunı kördi. Leylâ şaşıp qaldı ve aşhanege aşıqtı. Ana-babası endi sofra başında ediler. Aileniñ şu künniñ sabalığı öyle lezetli oldı ki, anası botqanı hatırlamadı bile. Kimse ayrette qalmağanına köre, Leylâ da bir şey aytmadan sofranı cıyıştırmağa, savutlarnı yuvıp, sürtip yerine qoymağa yardım etti. Odağa qaytqanda, sandıçıq mor ışıq içinde olğanı közüne çalındı. Qapaçığını açqan soñ, qızçıq şavle saçqan baqlaçıqnı kördi. Leylâ yañı cevherini avuçına alıp, odanıñ çeşit köşelerini baqlaçıqnıñ nurlarınen yarıqlattı. Amma bu arada pencereden kelgen sesler onıñ diqqatını celp etti. Beşinci bölüm, Oyun meydanında mücizeler. Pencere yanına çapıp kelgen Leylâ, meydançıqta yekâne olğan salıncaq yanında dört balaçıq turğanını kördi. Salıncaq üstünde ise Leylânen parallel sınıfta oquğan yaramaz Riza sallana ve kimsege başqa sallanmağa bermey edi. Kene şu Riza ufaqlarnı ıncıta, dep açuvlandı Leylâ, avuçındaki baqlaçıqnı sıqı tutıp. Meydanımızda er kesge yeterli qadar salıncaq olsaydı, kimse biri-birini beklemeseydi. Şu añ salıncaqnıñ üst demiri uzandı ve ondan yerge taba dört salıncaq peyda oldı. Leylâ közlerini avuçlarınen oqaladı. Ne ola şu? Körgenlerine inanamay. Balaçıqlar ise şu daqqası ziy-çuv köterip boş salıncaqlarğa yerleşmege aşıqtılar. Artıq sallanmağan ve şaşqanından ağızı açılıp qalğan Riza salıncaqtan sekirip, qollarını kerip, balaçıqlarğa keder etmege başladı. Qana turıp ketiñ mından, bular episi menim salıncaqlarım, razılığım olmağance kimse oturamaz! Balaçıqlar kederlenip ağlamağa başladılar. Leylâ töpeden bunı körip pek açuvlandı. Ah, şimdi anda olsaydım, şu yaramazğa kösterer edim, dedi öz-özüne. Bu sözleri ağızından çıqar-çıqmaz, o özüni tamam meydançıqta, şu şoq balanıñ burnu tübünde olğanını farq etti. Leylâ oğlançıqnıñ tolu yüzüne yaqınlaştı, yumruqlarını beline yerleştirip, sert çıray ve ciddiy sesinen böyle dedi, Riza, qana şu daqqası ufaqlarğa salıncaqta yer ber, yoqsa. Bu yerde Leylâ nasıl etip qorquzayım eken dep tüşünip qaldı. Yaramaz oğlan külip ve öz boyunıñ töpesinden Leylâğa aşağı baqıp, Yoqsa, şu bir zerre boyunen maña ne yapar ekensiñ? dep, daa çoq qıçırmağa ve balaçıqlarğa el uzatmağa başladı. Yoqsa, Yoqsa! Leylâ, yaramaznıñ ufaqlarnı ıncıtmaq istegi tamamınen yoq olması içün kelişken ceza tapmağa tırışa edi. Bu daqqası o, Riza küreş boyunca dünya çempionı Reşat Pelvanbaşınıñ büyük mühlisi olğanını hatırladı. Yoqsa Reşat Pelvanbaşı sport studiyasında seni küreş derslerine bir vaqıt qabul etmez, aytıp qoydı qızçıq. Riza daa beter qaqıldadı, külküden tap qursağına yapışıp mayışıp qaldı. Amma şu ande bir kimse omuzına toqundı. Oğlançıq köterildi, ağzı açılıp qaldı. Şaşqanından köz bebekleri aman-aman yerinden çıqacaq kibi oldılar. Qarşısında çempion Reşat Pelvanbaşı turmaqta edi. Kadâm, ne olaya mında? Ufaqlarnı ne içün ıncıtasıñ? Böyle bir şey küreşçilerge iç lâyıq olmağanını bilmeysiñmi? Aqiqiy küreşçi öz küçüni özünden zayıf birisine qarşı bir vaqıt qullanmaz. Adalet bizim içün qanundır, tazirledi Rizanı çempion. Bağışlañız, ağa, lütfen, saqınıp dedi Riza. Men başqa bir vaqıt kimseni ıncıtmam. Qana, balalar, barıñ, salıncaqlarğa oturıñ, men sizni sallarım! Er kes, Leylâ da, salıncaqlarğa aşıqtı. Çempionnen Riza nevbetnen er kesni salladılar, soñra beraberlikte bir şeyler aqqında eyecanlı laf etip, azbardan çıqıp kettiler. Leylâ salıncaqta sallana, kökke yaqın köterilgeni oşuna kete, ufaqlar içün de sevine edi. Saba pek yahşı başlandı. Daa küçlü sallanır eken, Leylâ ufaqlarğa salıncaqnı toqtatmayıp yerge sekire bilecegini köstermege istedi, amma beceremeyip tizlerine yıqıldı. Bu vaqıtta avuçı açıldı ve baqlaçıq çiçeklik içine tığırlanıp ketti. Çiçeklerni ise bağçıvan sabadan bol-bol suvarğan edi. Leylâ baqlaçıqnıñ artından çapıp, ellerini çiçekler arasına soqtı. Niayet, parmaqları baqlaçıqqa toqundı, amma bayağı da kirlengen ediler. Artıq evge qaytmaq kerek, anam coyğandır, dedi Leylâ öz içinden ve evniñ yanına çapıp ketti. Altıncı bölüm. Baqlaçıqnıñ ikâyesi. Leylâ qapını çaldı, anasına külümsiredi ve birden hamamğa çaptı. Talıq suvnen ellerini yuvdı, baqlaçıqnı sabunlamağa başlağanınen ince külkü sesini eşitti. Hi-hi-hi, qıtıqtan pek qorqam, dedi bir ses. Leylâ arqağa aylanıp baqtı, ondan ğayrı odada kimse yoq edi. Sabun köpüklerini suv tübünde yuvmağa devam etti. Ah, bu ne zevq! Suv şırıltısı arasında kene bir ses eşitildi. Leylâ suvnı söndürgen soñ, şu ses avuçından kelgenini añladı. Baqlaçıqnıñ sesi eken! Laf etmege bilesiñmi? avuçlarnıñ içine baqıp dedi Leylâ. E, üstüme iç olmağanda bir tamçı suv tiyse, laf etip olam, dedi baqlaçıq mor ışığını saçıp. Leylâ, sen endi añlağandırsıñ, men sade bir baqlaçıq degilim. Meni öz avuçında kim tutsa, onıñ arzularını yerine ketirem. Demek, sabalıq kekslerni sen yolladıñ? Rizanı cezalandırıp, bizim azbarımızğa yañı salıncaqlarnı sen astıñmı? Ebet, o seniñ istekleriñ edi ve men olarnı yerine ketirdim, cevap berdi baqlaçıq. Amma sen pek muqayt olmalısıñ, Leylâ. Merametli qalaqay ananıñ kiçik qardaşı Zulum obur, tatası kibi tılsımlı sebze ve yemişlerni asrap olamay. Onıñ içün o menim peşimde. Ağa ve tatalarım baqlalar arasında tek men tılsımlı küçke saibim. Meni oburdan saqlamaq içün qalaqay içinde pişirdiler ve böyle etip men saña tüştim. Demek, Hıdırlezde qalaqay tığırlatqan bitay o merametli tılsımcı edimi? Aynı öyle, Leylâ. Qalaqay ana öz bağçasında adamlar içün pek faydalı ösümliklerni asray, olar dağlardan, çöllerden ğayıp olmaması içün tırışa. Er bir ösümlikniñ tabiatta öz yeri, öz vazifesi bar. Pek siyrek, on beş yılda bir kere bağçada bir de bir mücize yüz bere. Bir kere o acayip almalar edi. Qalaqay ana olarnı bütün zulum adamlarğa, Qırımnıñ kelecegi, onıñ sakinleri aqqında tüşünmege istemegen memurlarğa darqatqan edi. Olar merametli olıp, er kesniñ menfaatı içün çalışmağa başlağan ediler. Başqa sefer ise bağçada qoqusınen hastalarğa şifa bergen bir çiçek ösip çıqqan edi. Qalaqay ana o çiçeknen bütün hastahanelerni aylanıp çıqtı. Çoqqa barmay, hastalar özlerini daa yahşı duymağa başlağan ediler. Soñra ise men peyda oldım. Qalaqay ana menim vazifemni tam añlamay edi. Bir gece tüşünde. Seni, Hıdırlez ve tögerek ötmekni kördi. Böyle etip, sen menim dostum olıp qaldıñ. Baqlaçıqnıñ sesi tınğan edi. Leylâ oña biraz suv serpti. Baqlaçıq şu daqqası nurlanıp, öz ikâyesini yekünledi. Leylâ, maña muqayt ol! Işığımda pek körünmesiñ! Obur cadınıñ közünden iç bir şey qaçmaz. Eline tüşsem, emrine boysunıp, pek yaramay şeyler yapmağa mecbur olacam. Leylâ baqlaçıqnı yahşı etip sürtti ve sandıçığına saqladı. Bütün eşitkenlerini daa bir kere tüşünip, bu ikâyeni Enverge añlatmağa qarar berdi. Yedinci bölüm. Maceralar devam ete. Leylâ telefon trubkasını qulağına basıp, aynı zamanda pencereden azbarlarındaki yañı salıncaqlarğa sevinçnen baqıp, Enverniñ cevap berecegini beklemekte edi. Çoqqa barmay, trubkanıñ içinden tanış ses eşitildi. Selâm, Leylâ! Men fanat taqımınen kene futbol oynamağa azırlanam. Belki bu sefer yeñip olurmız. Aleyküm selâm, Enver! Saña öyle bir haberlerim bar ki, añlatmağa sabırsızlanam. Biraz vaqtıñ barmı? E, bar tekaran, añlat. Hıdırlezde aşağanımız qalaqaynı hatırlaysıñmı? soradı Leylâ. Enverniñ sesi çıqmasa da, müsbet cevap berecegini bile edi. Menim keseçigimden bir baqla çıqtı. Hayırlı olsun, Leylâ, qısmetlisiñ demek. Toqta, toqta, o sade bir baqla degil. O menim arzularımnı kerçekleştire, bir nefeste aytıp qoydı Leylâ. Kene de trubkadan iç bir ses çıqmadı. Leylâ köküs keçirip, keksler, salıncaqlar, çempion ve Rizanıñ deñişmesi aqqında ikâye etmege devam etti. Niayet, Enver cevap berdi. Eski salıncaq yañı olğanı, çempion ise yaramaz bir oğlanı yatıştırmaq içün azbarımızğa kelecegine inanırım dep tüşündiñmi? dostcasına küldi Enver. Aman da sen, Leylâ! Men kerçekten ne istesem, o olur, dedi canı ağırğan qız. Baqlaçıq er şeyni kerçekleştirir. Leylâ özü de baqlaçıqnıñ elinden er şey kelecegine şübelene edi, amma sözlerini keri qaytaramazsıñ. Ne istesen bile? tekrar soradı Enver. Aysa mennen maçqa kel. Babañ bugün meşğul dep kelip olamaycam aytma. Leylâ futbol yarışına barmağa pek istey edi, amma ana-babası ne der aceba? Men olarğa qayda olğanımnı bir kâğıtta yazıp qoyarım, qasevet etmezler. Bir qaç satır yazıp, Leylâ Enverge böyle cevap berdi, Kelip olamaycam demege aqlıma bile kelmedi. Cumaertesi künü boş vaqtım çoq ola, muzıka derslerim ise yarın. Mektepte ise vazife pek az berilgen, oquv yılnıñ soñu ya. Demek men sennen baracam. Böyle cevap bergen soñ, Leylâ baqlaçıqnı sandıçığından çıqarıp, üstüne fısıldadı, Enverniñ yanında olmağa isteyim. Şu daqqası Enverniñ odasında peyda oldı. O, yatağında oturıp, çoraplarını kiymekte edi. Leylâ dostunıñ qoluna tiygende, Enver şaşqanından az qaldı telefonnı tüşürecek edi. O közlerini oqalay turğanda, Leylâ dostuna baqıp, şaqıldap küldi. Sekizinci bölüm. Enver baqlaçıqnıñ küçüne şaat ola. Şaşqınından biraz özüne kelgen soñ bile Enver kene şübelenmege başladı. Sen çoqtan kelgendirsiñ, anamnen añlaşqandırsıñ, maña bildirmesin dep. Başqa odadan mennen telefonda laf etkendirsiñ, soñra yavaştan odama kirip, tılsımlı baqlaçıq seni mında ketirdi deysiñ. Leylâ pek açuvlandı. Kene maña inanmaysıñmı? Qana, ne isteseñ sora menden. İstegiñ birden yerine kelir, dep qızdı qızçıq, amma içinden kene baqlaçıq er şeyni yapa bilirmi aceba dep tüşündi. Enver tüşünip qaldı. Ne isteyim eken? Bir çorabı öyle de kiyilmegen yatmaqta edi. Niayet, bir daqqa tüşüngen soñ, Leylâ bütün bu vaqıt qarşısında turıp beklemekte edi. Enver böyle dedi. Meni kimse körip olamaycağını temin etseñ, baqlaçıq kerçekten tılsımlı olğanına inanırım. Leylâ dostuna eminliknen baqıp, avuçına bir şeyler fısıldadı. Şu daqqası da ortalıqtan yoq oldı. Onıñ yerinde avada açıq mor tüste bir bulutçıq asılıp qaldı sanki. Sen közümni qırpqance saqlanıp yetiştirgendirsiñ! şübelenip mırıldadı Enver. Amma Leylânıñ sesi qulağı yanında eşitildi. Yoq şunı, men seniñ yanındam! İnanmayım! Qanı çorabımnı köterçi! rica etti oğlan. Şu daqqası çorabı avada asılıp qaldı. O, o pencereden yel eskendir! şübelendi Enver. Qana çantamnı köterse! Şu daqqası çanta da tabandan köterilip, avada asılıp qaldı. Oh, içine taş toldurdıñmı ne? dedi çantanı zornen köterip tutqan Leylâ. Vay, kerçekten körünmey ekensiñ, Leylâ! Ya men körünmesem, olurmı? Leylâ baqlaçıq bunı yapıp olacaqmı, dep tüşündi. Baqlaçıqqa fısıldadı, amma bir şey deñişmedi, Enver turğanı kibi tura edi. Amma Enverniñ özü eyecanlı qıçıra, Men seni körem, Leylâ, körem! Ne ola ya, yañı istek kerçekleşkende eskisi endi keçmeymi? Amma Enver ruhtan tüşmey edi. Kel baqayıq, körünemizmi-yoqmı? Aytar-aytmaz, Enver, Ana, maçtan evel biraz qapınsam olurmı? Aşhaneden Enverniñ anası Zera apteniñ sesi eşitildi. Ebet, oğlum, dedi o, seniñ sevgen buterbrotlarıñ ve hoşaf endi sofrada. Leylânen Enver aşhanege kirdiler. Zera apte savut yuvmaqta edi. Enver hoşafnı stakanğa tökmege başladı, amma Leylâ içün daa bir stakan kerek edi. Ana, men daa bir stakan alayım? Yahşı, dedi anası, aylanıp baqmadan. Enver ekinci stakanğa hoşaf toldurdı ve olar Leylânen biraz buterbrot aşadılar. Hoşaflarnı içip bitireyatqanda, Zera apte işini bitirip, ellerini yüzbeznen sürtken arada olarğa aylandı ve avada asılıp turğan ve içinde yavaştan hoşafı bir yerge tökülip ketken eki stakan kördi. Allahım, bu da nasıl şey? dedi Zera apte, elinden savut bezini tüşürip. Enver, sen nasıl oyunlar çeviresiñ? Stakanlarnı yipke astıñmı? Oynacaq olsañ, ille de ekisini almağa ne kerek edi, sına bilir de. Şu ande şaşıp qalğan Zera apteniñ közleri ögünde eki boşalğan stakan yavaştan masa üstüne qoyuldı. Leylânen Enver külmekten özlerini zornen tutıp, çantanı alıp aşhaneden çapıp çıqtılar. Yaşasın, olar kerçekten körünmey ekenler! Dostlar evden çıqqanda Enver anasına matçqa ketkenini qıçırıp ayttı. Stadionğa ketkende bayağı şeñlecekleri aqqında laf ete ediler. Er kün böyle körünmey qalmaycaqtırlar. Doquzıncı bölüm. Acayip matç. Leylânen Enver stadionğa yaqınlaşqanda, futbol yarışı endi başlanğan edi. Raketanıñ treneri oyunnı taqip ete, futbol meydanı boyu yüre, oyuncılarnı nasiatlay edi. Enver bu vaqıtta Leylânen iç körünmeden otura ve oyunnı seyir ete edi. Raketa biraz zayıf oynay, kederli tüşündi Enver. Şu añ oğlançıq onı kimse körmegenini hatırladı ve Leylâğa duydurmadan öz taqımına qoşuldı. Başlağan aleketni körseydiñiz! Top apansızdan öz yönelişini deñiştire. Fanat oyuncıları tarafından raketanıñ qapılarına urulğan toplar soñ daqqada özü-özünden toqtala edi. Körünmegen bir küç raketanıñ qapılarına qorçalay edi sanki. Fanat taqımınıñ oyuncıları şaşmalap qaldılar. Raketa futbolcıları ise körünmegen bu yardımdan öyle bir ilhamlandılar ki, bir-biriniñ artından Fanatnıñ qapılarına üç top kirsettiler. Leylâ ebet er şeyni kördi. Enver körünmegen alda raqiplerniñ qapılarına eminliknen toplarnı kirsete edi. Akem raketanıñ ğalebesini ilân etti. Taqım iştirakçileri sevinçinden sekire, trenerleri ise şaşqan alda edi. Enver bahtı içine sığmağan alda Leylânıñ yanına kelip oturdı. Amma hayırlavlar eşitmek yerine qıznıñ sıtıq çırayını kördi. Bu adaletli oyun degil edi ve siz ğalebeni özüñiz qazanmadıñız, dedi Leylâ eyecanlanıp. Oh, köküs keçirdi Enver, aqlısıñ ğaliba, amma napayıq endi? Men ğalebe qazanmağa pek istedim. Baqsa, taqımımız nasıl quvana. Amma ocañız siziñ qadar quvanmağanına oşay, dedi qızçıq, çette turğan ve tüşüncege dalğan ocalarına işaret etip. Napayım endi? Taqımıma yardım etmek içün er vaqıt körünmey qalıp olamayım da? soradı Enver. Ya daa çoq çalışıp, ögrenip, ğalebeni öz quvetinen qazanmaq daa yahşı degilmi? ciddiy sesnen soradı Leylâ ve kederli olğan daqqalarda yapqanı kibi, ellerini köksünde topladı. Enver köküs keçirdi. Onıñ taqımına böyle tarzda yardım etmek niyeti doğru olmağanını añladı. Yardım etmek kerek ebet, amma başqa, doğru yolnen. Bu matç iç olmağanı kibi yapmaq mümkünmi aceba? Er kes unutsın. Baqlaçıqqa rica etseñ, yaparmı? soradı Enver qızdan. Bilmeyim, öyle bir şey daa iç soramağan edim. Amma kel aytıp baqayıq. Leylâ cebinden yavluçıq içine sarılğan baqlaçıqnı çıqardı. Yavluq beyaz olsa da, baqlaçıqnıñ ışığından erılğan tüste körüne edi. Leylâ avuçına öz istegini fısıldadı, Lütfen, er kes bu matç aqqında unutsın, iç olmağanı kibi olsun. Şu daqqası bütün ses arttırıcılardan stadionda bir davuşlı ses ilân etti, Diqqat, diqqat! Fanat taqımınıñ bütün oyuncıları hasta ekenler, bu sebepten matçnıñ neticeleri lâğu oluna! Leylânen Enver bayağı raatladılar. Quvanıp turğan arada, Leylâ stadiondan turıp çıqqanlar arasında tanış biri ayırılğanını körmey qaldı. Leylâ başqalarğa körünmey qalsa da, baqlaçıq öz mor nurlarını saçmaqta edi. Adam çoq olğanda kimseniñ közüne çarpmağan edi, amma şimdi mor şavleler ortalıqqa yayıldı. Şu ande arıq, uzun tırnaqlı bir el baqlaçıqqa uzandı. O bir da bu, hatırladı Leylâ ve Enverge aylanıp, Qaçamız! dep qıçırdı. Balalar stadiondan yolğa taba çaptılar. O bir ise yaşına baqmadan olduqça tez çapa ve artlarından ana-mına yetecek edi. Belki avtobusqa oturayıq, ana duraq körüne, teklif etti Enver. Amma biletke paramız yoq. Ya biz körünmeymiz de? Yoq, Enver, biletsiz ketmege olmaz. Aysa baqlaçıqtan bizge bilet bermesini rica et. Ve acele et, avtobus keleyata, o burada tabanlarımızğa basa, aman-aman artımızdan yetecek. Ne yapacağımnı bilem, dedi Leylâ ve avuçına bir şeyler fısıldadı. Onuncı bölüm. Yañı vaqialar yüz bere. Leylânen Enver ise ayvanlar körünmegen adamlarnı köre bilgenlerini ögreneler. Enver daa özüne kelip yetiştirmegen alda avtobus durağında degil de, otlar içinde Leylânıñ yanında oturğanını añladı. Biz qaydamız? soradı o. Tap baqayım, külümsiredi Leylâ. Cevabını beklemeden, dostunı elinden tutıp, terekler arasında yarıq körüngen tarafqa ketti. Öglerinde deñizniñ yalısınen sıñırlanğan çayır manzarası açıldı. O, dağnıñ töpesindemiz! şaşıp ayttı Enver. Ebet, biz Ayu dağnıñ üstündemiz. Bu balaban ayuvnıñ arqasına tırmaşmağa iç hayal etken ediñmi? külip soradı Leylâ. Balalar ayuvğa mingenlerini tasavur ettiler. Şu daqqası bir ırıltı, fırqıldama ve yer tübünden çıqqan bir ses eşitildi. Hoş keldiñiz, baqlaçıqnıñ saibi ve dostum! Balalar şaşqanlarından susıp qaldılar ve er ihtimalğa qarşı bir-birini elinden tuttılar. Sen kimsiñ ve baqlaçıq aqqında qaydan bilesiñ? cesürligini toplap soradı Leylâ. Men bu dağnıñ ruhu sayılam, baqlaçıq aqqında ise qalaqay anadan bilem. Bütün ayvanlar, quşlar, balıqlar onıñ ve seniñ aqqında bileler. Başqalarğa körünmeseñiz bile, olar sizni köre bileler, cevap berdi dağnıñ ruhu. Mıqayt olmaq kereksiñ, zulum obur da baqlaçıq aqqında bile ve onı er yerde qıdırıp yüre. E, biz yançıq ondan qaçtıq ve seniñ töpende saqlandıq, añlattı Leylâ. Qasevet etmeñiz, balalar, tınçlandırdı dağnıñ ruhu. Taşlarım, tereklerimniñ arasında oynap turuñız. Mındaki şeñlik ve quvançlı iç bir oyuncaq tükânı ya da eglence merkezinde tapmazsız. Şu dahası dağnıñ içinden tavşançıqlar çapıp çıqtı, artlarından ise tilkiçikler. Bir tilki balası Enverniñ yanına kelip elini yaladı da, özünen ketmege davet etti. Ne turasıñ? Kel, tavşançıqlar artından barayıq! Enver ayvanlarnıñ tilinden añlağanına şaşıp qalsa da, memnüniyetnen tavşançıqlarnıñ peşinden çaptı. Sport yarışlarında böyle kibi raqiplerim daa olmağan edi, tüşündi Enver. Leylâ balqurtnıñ vızıldamalarını eşitip qaldı. Balqurt oña mayısta açqan çiçeklerniñ farqlı qoqusı ve olardan alınğan bal ayrıca lezetli olğanını añlata edi. Leylâ ot üstüne oturıp, köbelekler, çiçekler, yanından uçıp ketken azmanlarnen subetleşti. Er kesniñ işi olsa da, episi qıznıñ hatirine toqtalıp, suallerine cevap bermege tırışa ediler. Köbelek, çiçek, balqurtlardan ögrengen meraqlı şeylerni mektepte añlatsam, biologiya dersinden yahşı baa ala bilirim. Birazdan çayırnıñ bütün köbelekleri uçıp keldiler ve Leylânıñ anterine qondılar. Leylâ özüni qıraliçe kibi duydı. Böyle anterni tek haniyler, zade hanımları kiye bilir. O, ipekten bile ince. Enver ormandan sığın ve qaşqırlarnen birlikte qaytıp keldi. Olar şeñ-şeramet qonuşa, bazıda külüşe ediler. Leylâ da ayvanlarnen tanış oldı. Olar ise baqlaçıqnıñ saibi er vaqıt ayvan, quş, balıq, böceklerniñ dostu olıp qalacağını añlattılar. Birazdan dağnıñ ruhu balaçıqlardan aç olğanları ya da olmağanlarını soradı. Şu daqqası da ellerinde fındıq ketirgen sansarçıqlar peyda oldı. Kirpiler ise alma, tilkiçikler yan pişken ötmeknen tolu sepetni ketirip qoydılar. Sığınlar arqalarından çölmek bardaqlarda qaymaqnen, balqurtlar da elbet mayıs balınen sıyladılar. Quşlar yerge yayğan beyaz örtü başında episi oturıp aşadılar. Er şey pek lezetli edi. On birinci bölüm. Leylâ ve Enverniñ maceraları devam ete. Ayvançıqlar qarınlarını toydurıp, aştan soñ biraz raatlanmaq içün yuvalarına qaçtılar. Leylânen Enver de bir çalı tübünde uzanıp, deñizniñ parlaq ufuğına baqıp qaldılar. Avada çayır çiçekleri ve deñiz tuzunıñ qoqusı is etile edi. Bütün Qırımnı körmege ne qadar ister edim! özgür sesinen sakinlikni böldi Enver. Eh, hayalğa dalıp dedi Leylâ, men de onıñ bütün köşeçiklerini körmege ister edim. Şu daqqası tübündeki otlar sanki qıbırdandı. Balalar oturğan yerlerine şaşıp baqtılar, amma o ot degil edi. O bir de bir ayvañnıñ sıcaq yünü edi. Bir ande tüplerindeki ayvan qıbırdandı ve ayaqlarına turğanda Leylânen Enver bir ayuv balasınıñ arqasında olğanlarını añladılar. Soñ, tılsımlı yerlerni ziyaret eteyikmi beraber, ne dersiz? Balalar şaşıp qalsalar bile, sevinçlerini gizlep olamadılar. Ayuvçıq. Ayuv dağnıñ balası olsa da, arqasındaki yük onı biraz raatsızlay edi. Leylânen Enver afu sorap, ayaqları keder etmeycek kibi oturdılar. Böyle etip, seyaatçılar öyle bir tez çaptılar ki, tap nefesleri tutuldı. Ayuvçıq başta Ayuvdağnıñ töpesini aylanıp çıqtı, daa körip yetiştirmegen yerlerni kösterdi. Dağnıñ töpesi, onı beklenilmegen musafirlerden qorçalağan qaya taşlarnen qaplanğan edi. Soñra ise dağnıñ capından deñiz yalısına enmege başladılar. Yalıda toplanğan turistler başta pek ayrette qaldılar, amma ayuvçıq merametli ve havfsız olğanını añlap, onen fotoğa çıqmaq içün sırağa turdılar. Leylânen Enverni öyle de kimse körmey edi. Ayudağnıñ oğlu er keske küle ve yavaşçıqtan üstündeki körünmegen yükü ile deñiz boyu ketti. Biz qayda ketemiz? soradı Leylâ. Mishorğa, dedi Ayuvçıq. Masal Mishordan başlay. Keliñiz, başta Arzı qız ya da Suv anasınen selâmlaşayıq. Vay, ne güzel! memnüniyetnen dedi Enver. Men Mishorda bir vaqıt olmağan edim. Arz etkeniñiz maceralar başlay! ilân etti Ayuvçıq. Neni arz etkenimizni qaydan bilesiñ? soradı Leylâ. Soñra ise baqlaçıq saibiniñ istekleri ayvanlarğa belli olğanını añlap, Oh, maceralarnı pek sevem, ille de Qırımda olsa, tüşündi Leylâ. Aynı, işte, Qırımnı o qadar sevgeniñ içün qalaqay ana baqlaçıqnı saña berdi, dedi Ayuvdağnıñ yavrusı. Turistler yanından çapıp keçti ve Mishorğa taba yol aldı. On ekinci bölüm. Maceralar Mishorda devam ete. Ayuvçıq öyle bir tez çapa edi ki, köyler, yalı, yollar, vıznen ketken maşinanıñ penceresinden kibi köz ögünden keçip kete ediler. Gurzuf, Massandra sarayı, şamatalı Yalta, Livadiya sarayı, qarılğaçlar yuvası, Gaspra, Koreiz. Leylâ bütün yol boyu Envernen öz teessuratlarınen paylaşa, onıñ içün de Mishorğa kelip yetkenlerini duymay qalğan. Çeşmeden suv toldurğan Arzı qıznıñ eykeli yanında turistler toplanğan. Bizim macera sevdaları da olarğa qoşuldılar. Çeşmeniñ başında qıznı aydut Ali Baba taqip ete edi. Onıñ da eykeli madenden yapılğan edi. Leylâ abidege baqıp qalğan ande, aydut bir daqqada canlandı, qıznıñ tarafına aylanıp, oña köz qımdı. Şu daqqası Leylâ oña Ali Baba degil de, o bir baqıp turğanını añladı. O, avuçını yahşı etip sıqtı da, ayuvçıqnıñ yanına çapıp bardı. O bir abideden ayrılıp, nefesini içine çeke-çeke, Leylânen baqlaçıqnı qoqlap-qoqlap qıdırmağa başladı. İnce kemikleri çıqıp qalğan ellerini etrafqa uzata, közge körünmegen balalarnı böyle etip tapmağa tırışa edi. Çapamız! qıçırdı Leylâ. Amma qaçmağa yer yoq edi. Ayuvçıq lâçare doğru suv içine kirip, yaldamağa başladı. Leylânen Enver arqasına minip yerleştiler ve ellerinen suv çekmege yardım ete ediler. O bir tizine qadar suv içine dalıp, yanından kene qaçıp ketkenlerniñ artından qolunı sallap qorquza edi. Bir qaç daqqadan dostlar Arzı qıznıñ başqa abidesi, deñiz içinde quçağında balasını tutqan, ayaqları yerine ise balıq quyruğı olğan Suv anasınıñ eykeli yanında ediler. Efsanege köre, Ali Baba tarafından qaçırılıp, ğurbet ellerge alıp ketirilgen Arzı qız, Vatan asretine dayanmay özüni deñizge atqan. Amma deñiz onı suv anasına çevirgen ve böyle etip Arzı qız tuvğan yerlerine, aziz yalısına yaldap kelip olğan eken. Ayuvçıq Arzı qızğa toqunğanınen o birden canlandı. Ellerindeki balaçıq ise Leylânen Enverge külümsiredi. Olar qollarını uzatıp balaçıqnı yanlarına oturttılar. Ayuvçıq suv anasına oburdan qaçqanlarını añlattı. Maşşalla sizlerge, oburdan baqlaçıqnı qurtarıp oldıñız, dedi suv anası. Baqlaçıqnıñ ışığı körünmemesi içün bir şeyler tüşünmek kerek. Obur onıñ peşine tüşip olamasın. Demirci dağında demirci ustalar çalışalar. Olar baqlaçıq içün ufaq bir qutuçıq ve zıncırçıq yaparlar. Leylâ baqlaçıqnı boynunda taşıp olur. Böyle etip o er vaqıt yanında olur ve coyulmaz. Kün bitmegence anda aşıqıñız ve demircilerge sizge yardım etmek ricamnı aytıñız. Leylânen Enver suv anasını ağızlarını açıp diñlediler. Suv anasınıñ kendisi olarğa yardım etmekte edi, tam masallarda kibi. Olar abideniñ yanında daa biraz qalıp, Arzı qız suv anasına nasıl çevirilgeni aqqında ikâyeni diñlediler. Yanlarında yaldağan ve tabanlarını qıtıqlağan balaçıqlarğa da baqıp toydılar. Seyaatçılar Demircige yol aldılar. Leylâ aylanıp baqqanda, Arzı qız qatıp qalğanını ve tuvğan yalısına büyük sevginen baqqanını körip qaldı. On üçünci bölüm, Demirci dağnıñ ustaları. Ayuvçıq suvdan çıqıp, köyden doğru dağlarğa taba çaptı. Biz dağlarnıñ töpesinden çapıp, Aluştağa barıp çıqarmız, andan ise Demircige qolay yetermiz, qıçırdı Ayuvçıq. Ayuvçıq de dos-doğru yayladan, de qayadan qayağa pek qolay çapa edi. Dağlar Ayuvçıqnı seve, çünki o, olardan biri edi. Dağdan enip, ormandan keçip, dostlar endi Hayalet vadiyine yaqınlaştılar. Bu yerden Demirciniñ tılsımlı qayaları kökke uzana edi. Qayalardan tüşken acayip kölgeler bu vadiyge sırlı, tılsımlı bir renk qoşa edi. Ayuvçıq toqtadı ve davuşlı sesnen selâmlaştı, Selâm aleykum! Şu daqqası qız, sfinks, askerni añdırğan qayalar canlanıp seyaatçılarnıñ yanına keldiler. Musafirlerni demirciler çalışqan tılsımlı qoba içine keçirmege qarar berdiler. Enver asker qayanıñ omuzına, Lilâ sfinks qayanıñ omuzına yerleştiler. Ayuvçıq ise qız qayanıñ yanında adımladı. Olar gür çalılar içinden, qap-qara orman içinden keçtiler. Eki daqqa keçer-keçmez terekler siyrekleşti, yapraqlar arasında yarıq köründi. O qoba kirişi edi. Yolcular içine kirgeninen yavaş yır nağmelerini, çöküçlerniñ gürültüsini, körük seslerini eşittiler. Qobanıñ içine dalğan sayın ustalarnıñ qadimiy yırnıñ sözleri daa açıq-aydın eşitile edi. O yır ateşniñ büyükligi, insannıñ işkir elleri, yürekniñ merameti ve ateşniñ küçü maddeni iritkeni, onı yımşatqanı aqqında ikâye ete edi. Adım-adımdan etraf daa yarıq ve sıcaq ola edi. Niayet, yolcular qocaman, yüksek tavanlı bir qoba içine kirdiler. Töpede qararğan kök üstünde parıldağan yıldızlar körüne edi. Keçke qaldıqmı yoqsa, gece oldımı, bu kün endi bittimi? soradı Leylâ töpege demirciler ustahanesinden köterilgen tütünge baqıp. Yoq, Leylâ, kün daa bitmedi, cevap berdi Qaya asker. Dağnıñ içinden kök başqace körüne, gecede kibi yıldızlarnı köre bilesiñ. Demirciler öz işlerini toqtatıp, musafirlerine aşıqtılar. Olar balalarğa Qaya asker ve sfinksniñ omuzlarından enmege yardım ettiler, ayuvçıqnı sıypadılar. Hoş keldiñ, tılsımlı baqlaçıqnıñ saibi! dedi baş usta, aq saçlı, gür saqallı, mazallı bir qart. Onıñ yanındaki eki oğlu ve üç torunınıñ tenleri küyeden qara edi. Közleriniñ etrafını bürüşikler örümçegi sarğan. Qart demirci şaqalaşmağa seve, özü pek merametli adam edi. Tamam böyle insanlarnıñ yüzleri sevinç ve meramet şaatları sayılğan ince bürüşikler nurçıqlarınen aydınlanır. Suv anasından haber aldıq ve sizge yardım etmege azırmız, dedi boyu-postunen babasına çekken büyük oğlu. Amma başta yoldan biraz qapınıp raatlanmaq kereksiz. O, qobanıñ diger tarafına işaret etti ve er kes musafirler içün donatılğan sofraqa yaqınlaştı. Leylânen Enver, ayrıca da Ayuvçıq, tekrar davet etkenlerini beklemeden, memnüniyet ile sofradaki ikramlarınıñ dadını baqtılar. Mında çeşit meyva, ceviz ve yemişler bar edi, baş yemek olaraq bol-bol sarı yağnen tökülgen, üstüne ceviz sepilgen maqarne teklif etildi. Mm-m, balaçıqlar dünyada bundan da lezetli şey aşamağan olsa kerek. Toyğan soñ olar Ayuvçıqnen beraber mindernen töşelgen taş set üstüne uzandılar. Demirciler ise tezyaları yanına qaytıp, baqlaçıq içün zıncırçıq ve qutuçıqnı yasamağa başladılar. Amma balalar, etraflarında o qadar meraqlı şeyler olğanda raat yatamadılar. Ayuvçıq yuqlap qaldı, Leylânen Enver ise demircilerniñ ustahanesine kirdiler. Maden qığılçımları, çöküçlerniñ sesi, sobadan uzanğan ateş yalınları, demircilerniñ divar üstündeki uzun kölgeleri, er şey tılsımlı masal kibi körüne edi. Baş usta demirciniñ kiçik tornu balalarnıñ ayretnen baqqanlarını körip, yanlarına bardı da, Bütün dağnıñ içini körmege sizge meraqlı olsa kerek. Şimdilik evimizniñ tek bu qısmını kördiñiz, öylemi? Balaçıqlar başlarını salladılar ve yaş demirci olarnı öz tezyasına yaqınca ozğardı. O, sobadan demir çubuqnı uzatıp bütün küçnen üstüne yandırdı. Bir sürü maden qığılçımları töpege köterilip, horan tepip aylandılar. Balalarnıñ közleri ögünde bu parlaq bulut balaban ateşli qartalğa çevirildi. O birazdan tüsüni deñiştirdi ve kerçek, faqat pek balaban, at qadar quşqa oşap qaldı. Mına uçağıñız da yetişti, buyurıñız, dedi demirci. Qartalnıñ adı Ateş. Qana, arqasına minip oturıñız, o sizge dağnıñ içini kösterir. Envernen Leylâ quşnıñ arqasına yerleştiler. Enver qartalnıñ başına yaqınca, Leylâ ise Enverniñ omuzlarından tutmaq içün artından oturdı. Demirci işaret etkeninen quş töpege köterildi. Balalar kökke yaqınlaşqanlarını eyecannen közete ediler. Kök ketken sayın daa açıq ola, yıldızlar ğayıp ola ediler. Tezden qartal dağnıñ içinden çıqıp, töpesi etrafında uçmağa başladı. Acayip bir şey, amma dağ içindeki yarılğan yer töpeden körünmey edi. Enver Leylâğa aylanıp köz qımdı. Sen de menim kibi tüşüngen olsañ, mence pek acayip şeylerni yaşamaqtamız. Dağnıñ töpesindeki körünmegen kiriş bu mücizelerniñ bir qısmıdır. Leylâ da öyle tüşüne edi. Öglerinden misilsiz manzaralar açıla, közleri qaysı tarafqa baqacağını bilmey, o qadar dülber edi ortalıq. Qartal biraz demirci etrafında dolaşıp, enmege başladı. Dağğa yaqınlaşqanda taş qayalar çekilip, dağnıñ içine kirişni açtılar. Şu kirişke bizim seyaatçılarımız da buyurdılar. Demircilerniñ işi endi soñuna yetken edi. Qart demirci usta Leylânıñ boynuna zıncırçıq üstünde üç köşelik şeklinde amayılnı taqtı. Baqlaçıqnı raat-raat sığdıracaq bu qutuçıqnıñ aşasında tamçı şeklinde sallanıp turğan unsurlar pek yaraştıra edi. Qızçıq bu acayip şeyçikni pek begendi ve içine baqlaçıqnı yerleştirdi. Leylâ, dedi qart, biz öz işimizni bitirdik. Amma daa da işançlı olsun dep, amayılnı Qaradağ deñiziniñ tübündeki qaburçaq sadefinen qaplamaq kerek. Qartalımız sizni anda bir daqqada alıp barır. Anda sizni deñiz astı aleminiñ şahı Yunus qarşılar. O sizge yardım eter. Bu ara uyanğan Ayuvçıq balalarnen sağlıqlaştı, çünki Ayuv dağına qaytmaq kerek edi. Balalar ise Demirci dağınıñ ustalarına minnetdarlıq bildirip, qartal üstüne minip, Sudaq tarafqa kettiler. Qara dağ tamam Leylâ ve Enverniñ tuvğan yerlerinde yerleşe edi. On dörtünci bölüm. Niayet baqlaçıq eminlikte. Qartal tam Qara dağnıñ yanına uçıp keldi ve deñiz ortasında turğan Şeytan qapısı adlı qayanıñ üstüne qondı. Balalar bu meraqlı qayanı daa baqıp yetiştirmeden, deñiz içinden yanlarında balaban bir yunus balığı yaldap çıqtı. O kök tüste, amma boz renklerinen de parıldap tura edi. Bu yunus balıqlarnıñ padişahı Yunus edi. Baqlaçıqnıñ saibi ve dostlarını can-yürekten selâmlayım, dedi şah Yunus. Mında ne içün kelgenini bilem, Leylâ. Maña baqlaçıq saqlanğan qutuçıqnı ber ve meni bekleñiz. Leylâ şu daqqası boynundan zıncırçıqnı çıqardı ve yunus balığı Qara deñizniñ tübüne daldı. Balalarnıñ canı sıqılmasın dep, yanlarına daa bir sürü başqa yunus balıqları yaldap keldi. Olar şah yunustan ufaqça ve kül renginde ediler. Balıqlar musafirler içün temaşa azırladılar. Suv içinden yüksek sıçrap, avada üç kere aylanıp, şuv etip suvğa tüşe ediler. Olar dalğalarnıñ nağmesi altında oynay, yaldavuçlarınen bir-birine ura, öz tilinde bir şeyler tasırday ediler. Leylânen Enver olarnı añlay, şaqalarına küle ediler. Balıqlardan biri balalarğa Qara dağnıñ eteginde, deñiz tübünde balaban qaburçaqlar aqqında ikâye etti. Olar acayip gülgüllü sadefnen qaplanğan ekenler. Şah Yunus tamam olarnıñ yanına ketken eken. Şu qaburçaqlar içindeki molüskler baqlaçıqnıñ qutuçığını ustalıqnen sadeflerler, dedi yunus balığı. Bunı aytar-aytmaz, suv üzerinde şah Yunusnıñ kök arqası köründi. Leylâ büyük quvançnen zıncırçıqnı boynuna astı ve şah Yunusnı minnetdarlıqnen quçaqladı. Merametli yunus balıqlarınen sağlıqlaşıp, balalar kene qartalnıñ arqasına yerleştiler ve evge yol aldılar. Ortalıq qaranlıqlaşmağa başladı. Ana-babalarımız bizni coyğandırlar, dep tüşündi Leylâ ve baqlaçıqqa istegini fısıldadı. Baqlaçıq, ana-babalarımız bizni qasevet etmesinler ve sögmesinler. Enver birinci evge kelip çıqtı. O, yerge sekirip tüşti ve eyecannen duyğularını añlatmağa başladı. Qartal oña sabırsızlıqnen baqıp tura edi. Leylâ da, Enver, evge barmaq kereksiñ, maña da aşıqmaq kerek. Qartal da bayağı yorulğandır. Kel seni kene körüngen alğa ketireyim. Yarın telefonda laf etermiz, şimdi ise raatlan. Qız baqlaçıqqa bir şeyler fısıldadı ve Enver evine taba çapıp, qapılarda ğayıp oldı. Uzaqtan Zera apteniñ sesi eşitildi. Oğlum, tam vaqtında keldiñ, aqşamlıq azır. Ellerini yuv da kel sofra başına. Matç nasıl keçti? Leylâ Enverniñ cevabını beklep oturmadı, qartalnıñ boynuna sarıldı ve bir ande öz eviniñ yanında edi. Quşqa minnetdarlığını bildirip, hayırlı geceler tilep sağlıqlaştı. Evniñ ziline çalğanda, alâ da körünmegenini hatırladı. Baqlaçıqqa istegini aytar-aytmaz qapı açıldı. Anası qızını quçaqlap öpti ve ellerini yuvmaq kerekligini hatırlattı. Leylâ ellerini sabunlağan arada, bu künde Envernen eksi tüşken bütün maceralarnı aqlından keçirdi. Bir kün içinde o qadar şey başımızğa tüşkenine köre, baqlaçıqnen birlikte ögümizde bizni daa neler-neler bekleydir, hayalğa daldı Leylâ. Köpükni yuvıp, ellerini sürtip, sofra başına aşıqtı. Aqşamlıq eñ sevgen aşlardan, ufaq aş edi. Memnüniyetnen aşnı aşağan arada, Leylâ maceralar balalarnıñ maddesini açqanını ve ana-babalar bunı mıtlaq bilmek keregi aqqında tüşündi. Öyle alda tepsilerinde bir şey qaldırmazlar. On beşinci bölüm. Leylâ ustalıqnen pianino çala. Bazar sabası edi. Leylâ er vaqıttan daa keç uyandı. Evde endi er kes turğanı eşitile edi. Kimse Leylânı uyatmağa aşıqmağanı içün, o biraz daa yattı, öz-özüne külümsirep, baqlaçıq sayesinde daa neler körecegini tüşündi. Niayet Leylâ turdı, töşegini cıydı, kiyindi ve betini yuvmağa ketti. Aşhaneden lezetli qoqular kele edi. Tişlerini temizlep, saçlarını tarağan Leylâ aşhanede anası fırından şokoladlı kekslerni çıqarğanını kördi. Olar tamam tükândaki kibi ediler. Ana, sen o acayip kekslerni pişirdiñmi? şaştı Leylâ. E, sen olarnı pek begengenini hatırladım. Mahsus tükânğa barıp tarifini sorap aldım. Endi canıñ istegende sımarlay bilesiñ, cevap berdi anası. O qadar zamet ne kerek? Baqlaçıqqa aytsam olacaq, az qaldı aytacaq edi Leylâ, amma vaqtında toqtaldı. İçinden anam istegeni kibi olsun dep tüşündi ve tabaqnı sofrağa qoydı. Bazar künleri Leylâ anasınen muzıkanen oğraşa ediler. Leylâ pianino çalmağa seve edi. O, anası kibi pianinoda ustalıqnen çalmağa ögrenmege hayal ete edi. Amma başqa balaçıqlar kibi bazıda erine edi. Bugün de tüşünceleri muzıkadan uzaq qalğan edi. Qız kerek klavişalarğa basıp olamay, hata yapa, notalarnı qarıştıra edi. Eñ baştan anası onıñ ruhunı kötermege tırıştı, amma ketken sayın Leylânıñ çalması daa beter oldı. Anası kederlendi, qızı da utandı. O, odadan çıqmağa razılıq soradı ve öz odasında saqlanıp, baqlaçıqqa istegini fısıldadı, Usta kibi çalmağa isteyim. Ders odasına keçip, pianino başına oturıp çalmağa başlağan soñ, Leylâ ayrette qaldı. Elleri özü köterilip, klavişalarğa yavaştan toqundılar. Qıznıñ parmaqları tez ve eminliknen klavişalar üzerinden taymağa başladılar. Odada pek hoş nağme yañradı. Anasınıñ yüzü başta ayret, soñra sevinçnen aydınlandı. Notalarnı saifeley, qızını maqtamaqtan iç usanmadı. Leylâ utanğanından yer yarılsa yer içine kirmege azır edi. Parmaqları onı iç diñlemey edi. Bir ayağınıñ tabanı aletniñ aşadaki pedaline basqanda, qız oturğıçında biraz sekirip tura edi. Niayet, notalar yekünlendi. Leylânıñ parmaqları soñ akkordlarını çalıp, qıznıñ tizlerine yerleştiler. Leylâ parmaqlarını niayet issetti. Bu arada anası qıznı quçaqlap öpti, sevinçi içine sığmay edi. Sen pek istidatlı olğanını bile edim, qızım, amma da sen maña sürpriz yaptıñ. Ellerini açıp dedi o. Başından bir şey bilmegen kibi, soñra çalışmalarıñ neticesini kösterdiñ. Bugünki dersimiz bitti. Men üylelik aşını baqayım, sen istesen keze bilesiñ. Utanğanından saqlanmağa istegen qızçıq odasına qaçıp ketti. O Enverge telefon açıp, olğanlarnı añlattı. E-e, sozdı Enver, baqlaçıqta bir şey deñiştiremez er alda. Bütün afta çoq çalışıp, kelecek bazar künü özüñ yahşı çalmalısıñ. Leylâ Envernen razı oldı ve anası pişirgen keksler tükândakilerden iç artta qalmağanlarını da añlattı. Demek tırışsam, men de yahşı çalıp olurım, öz-özüne netice çıqardı Leylâ. On altıncı bölüm. Suv parkındaki maceralar. Dostlar daa biraz mektep işleri aqqında laf ettiler. Oquv yılı soñuna yete ve balalar endiden yaz tatillerini nasıl keçireceklerini hayal ete ediler. Baqlaçıqnıñ yardımınen bizni ömrümizniñ eñ meraqlı tatilleri bekley, dedi Enver. O qadar beklemege ne kerek? Şu meraqlı tatillerni tamam şimdi başlay bilemiz. Men üylege qadar boşım, seniñ işleriñ barmı? Menim de işim yoq, dedi macera sevdası Enver. Aysa yaz tatillerimizni nasıl başlayıq eken? Belli ki, yazda eñ esas nedir? Leylâ tüşüncege daldı. Yaz tatillerde esas olğan şey çoq, sıcaq ava, yemişler, açıq avada oyunlar, qarbaba bitasınen köyde keçirilgen vaqıt, dostlarınen körüşüvler. Deñiz ve suvda yaldamaq, yaznıñ eñ esas işidir, dedi Enver Leylânıñ fikirlerini bölip. Tatillerimizni yaldamaqnen başlamaq kerekmiz. Amma tünevin suv anasınıñ yanında olğanda, deñiz suvı da bayağı salqın olğanını kördik. Öyle eken, Sudaqtaki suv parkını teklif etem. Baqlaçıqtan eki saat suv parkında keçirmege rica et, lütfen. Leylâ Enverniñ teklifine qoşuldı ve birazdan Baqlaçıq nevbetteki hayalnı kerçekleştirdi. Daa bir daqqadan Leylânen Enver azırlanğan alda suv içinde eñ yüksek bayır yanında turmaqta ediler. Leylâ bir qaç bala töpege bayırğa çıqıp aşağı taymalarını baqmaq içün başını köterip yetiştirmeden, Enver endi olarnıñ sırasında edi. Bayırdan tayıp tüşkende o suvğa tüşti ve qızğa saçrattı. Mına qayda şeñlik! Balalar parknıñ er tarafında bir havuzdan başqa havuzğa çapqalay, çeşit bayır ve eglencelerden zevq ala, yahşı qızdırğan küneşke sevine ediler. Soñra saqlanma oynamağa qarar berildi. Enver birinci qıdıra edi. Leylâ kiçik balaçıqlar içün bayırçığı olğan ufaq bir evçik yanına çapıp bardı ve anda saqlandı. Evçikniñ bir deliginden onı qıdırğan Enverni közetip, yavaşçıqtan külüp otura edi. Şu ande delikniñ diger tarafından Başqa bir köz köründi. Qızçıq qorqudan evçikniñ diger köşesine atılıp ketti. Pencereniñ o bir tarafından oburnıñ beti köründi. Leylâ pek qorqtı, çünki o bugün er keske körüne bile, zıncırçığı da açıq asılıp tura edi. Obur qızdan közlerini almay, baqlaçıq qayda saqlanğanını añladı ve qutuçıqqa öz arıq ellerini uzatmağa başladı. Qızçıq çoq tüşünmeyip, bir ande oburnıñ qolu tübünden atılıp çıqtı ve bayırdan aşağı taydı. Biraz suv tübünden yaldap, diger bir bayır tübünde saqlandı. Obur parknıñ içinde anda-mında yüre, qızçıqnı qıdıra edi. Tez, amma muqaytlıqnen qutuçıqnı açıp, baqlaçıqqa evde olmaq istegini bildirecek edi, amma baqlaçıqqa bir şey olğanını añladı. Evelsi kibi parlaq olmağanı ve mor ışığı pek zayıf çıqqanını kördi. Leylâ, dedi üstüne suv tamlağan baqlaçıq, men saña aytmağa unutqanım. Menim küçüm sıñırsız degildir. Ne qadar hayalnı kerçekleştirip olacağımnı tam aytamam, amma pek çoq da olmağanını bilem. Er bir isteknen menim küçüm azala. Kün kelir ve men başqa baqlalar kibi sade bir baqla olıp qalırım. Sen meni qalaqay ananıñ bağçasına qaytarmaq kerek olursıñ. Anda men filislenip ösecem, üstümde pişken baqlalarnen qalaqay ana qışta quşlarnı aşatacaq. Onıñ içün er bir istegini yahşı tüşünip ayt, boşuna masraf etme. Men er şeyni añladım, baqlaçıq, endi pek muqayt olacam, dedi qızçıq ve baqlaçıqnı qutuçıqqa saqladı. Bayır tübünden çıqıp, onı alâ daa qıdırıp yürgen Enverni kördi, oña el salladı da, kene bayırçıq tübünde saqlandı. A, mına qayda ekensiñ! Taptım seni! Endi sen qıdıracaqsıñ! qıçıra-qıçıra çapıp keldi Enver. Amma qıznıñ kederli yüzü onı qasevetlendirdi. Enver, obur mında! O meni ve baqlaçıqnı qıdıra. Biz acele, obur bizni körmezden evel parktan ketmek kerekmiz. Enver başını aylandırıp, balalar arasında oburnı qıdırmağa başladı. Bir ande mañlayına avuçınen urıp, Leylâ, baqlaçıqqa rica et, bizni evge qaytarsın, oldı-ketti! Enver, saña da aytacaqlarım bar. Pek de çoq istegimiz qalmağan. Baqlaçıqnıñ aytqanına köre, istekler tükene bilir. Ve bundan evel kerçekleştirilgen arzularımız sebebinden onıñ tılsımlı küçü bayağı azaldı. Baqsa, evelsi kibi ışığı parlaq degil. Enver qutuçıqnıñ aralığına baqıp, kerçekten baqlaçıqnıñ yarığı bayağı eksilgenini kördi. Ne yapayıq eken? dedi kederlengen Enver. Mından çıqıp, özümiz evge qaytmaq kerekmiz. Evimizge qadar ketken avtobusnıñ nomerasını bilem. İsteklerimizni masraf etmemeli. Oh, men bir qoqla aqqında hayal ete edim, amma o hayalnı aytmağa sıra kelmecekke oşay. Qoqlamı? Leylâ, sen sekiz yaşındasıñ. Men de belki yañı skeytbord istey edim, amma baqlaçıqnı tüşünmek kerekmiz ve onıñ küçüni farqlı bir istek içün saqlamalımız. Aydı, şimdi bularnı tüşünmeyik de, eñ evelâ o burdan qaçmaq kerek. Yoqsa baqlaçıqnıñ soñ quveti şu qıyış burun cadınıñ isteklerine masraf etilir. Başqa balaçıqlar arasında körünmemege tırışıp, suvda oynamaq içün avanen toldurılğan oyuncaqlarınen özlerini qapatıp, Envernen Leylâ urbaları turğan odağa barıp yettiler. Sürtülip, quru urbalarını kiyip, avtobus durağınıñ kölgesinde turıp, saqlanğan yerlerinden tek olarğa kerek olğan avtobus yaqınlaşqan soñ çıqtılar. Endi yerlerinden köçken soñ oburnı körip qaldılar. O yol çetinde tura, başını çeşit taraflarğa aylandıra-aylandıra qıdıra, amma qaçaqlarnı öyle de köremedi. On yedinci bölüm. Yaramay haberler. Balalar Leylânıñ evi yanındaki duraqqa raat-raat barıp çıqtılar. Avtobustan engen soñ daa biraz subetleşip, isteklerini pek ciddiy olmağan şeylerge masraf etmeyceklerine qarar berdiler. Birazdan köyge ketken avtobus da yetip keldi. Enver köyüne ketti. Leylâ tamam üylelik sofrasına yetişti. Sofra başında Leylânıñ anası babasına bugünki muzıka dersi nasıl keçkenini añlattı. Leylâ ise daa çoq çalışmaq keregini hatırladı ve aşhanede anasına yardım etken soñ pianino yanına aşıqtı. Ana-babası qızınıñ bu ğayretine pek sevinip, onı bir özüni qaldırdılar. Pianinoda çalışır eken, Leylâ kün keçkenini duymay qaldı. Pianinonı qapatqanda bayağı boldurğanını, amma aynı zamanda pek memnün alda olğanını duydı. Yahşı çalışmaqnıñ sevinçi bu demektir. Eglecenden zevq alğanı kibi, işten de zevq almaq mümkün. Men de baqlaçıq kibi özüm çalışa ve öz-özümni quvandıra bilem. Nevbetteki bazartesi künü Leylâ mektepten qaytqan soñ anasınen soñki derslerni, yazda oquması kerek kitaplar cedvelini ve diger meselelerni muzakere ete edi. Birazdan babası da işten qayttı. Bugün ertece qayttıñ? dedi Leylânıñ anası. E, maña köyden telefon açtılar da, bugün aqşam anda mektepte toplaşuv olacaq. Hoş olmağan bir şeyler ola. Bizge de kelmege rica ettiler, dedi baba. Leylâ odasına çapıp ketti ve Enverge telefon açtı. Enver, selâm! İşleriñ nasıl? Köyde ne ola ya? Aqşam toplaşuv keçirilecek eken. Ne sebepten? bir nefeste soradı Leylâ. Aleyküm selâm, Leylâ, cevap berdi Enver. Telefondan kelgen sesinden Enver kederli olğanı duyula edi. E, yahşı şey yoq, yazıq ki. Bugün mektep qapatılacağını ayttılar. Soñki çañ ve imtianlardan soñ köyümizdeki mektep başqa çalışmaycaq eken. Bütün balalar qomşu köy mektebine qatnacaqlar. Olacaq şeymi bu? soradı Leylâ. Bu mektep köy içün pek emiyetli de. Binası pek yahşı, anda o qadar meraqlı şeyler olıp keçe. Şu mektepte menim anam-babam qatnay edi. Men de anda birinci sınıfnı bitirdim. Bu mektep köyümizniñ ğururıdır. Onıñ bir çoq mezunları bütün Qırım boyunca çalışmaqtalar. Bilemiz de, bu Sudaq ve rayon başlarınıñ qararı eken. Añlaşıldı, dedi Leylâ. Aqşam toplaşuvında körüşermiz. Biz bütün qorantamıznen kelecekmiz. Aqşam saat sekizlerde mektepniñ toplaşuv odasında köy halqınıñ aman-aman yarısı toplandı. Er kes özara fısıldaşıp tura, bu yaramay haberni qonuşa edi. Soñra köy başı çıqışta bulunıp, mektep binasını turistik merkez içün ayırmağa qarar berilgenini bildirdi. Köyde turistik merkezi olsa, yañı iş yerleri, musafirler olacağını, demek ki, yollar qurulacağı, köy abadanlaştırılacağı aqqında añlatır eken, sözlerine özü de pek inanmay edi, ğaliba. Bu fikirlernen er kes razı olsa da, mektepniñ keleceginen meraqlana ediler. Mektep, köy yaşayışınıñ merkezi. Mektepte pek yahşı ocalar çalışa. Köy reisi kâğıtqa baqıp, mektep qapatılmasınıñ bir sıra sebeplerini oqup berdi. Talebe azlaşqanı, mektep binası ve stadion tamirge muhtac olğanı. Qomşu köydeki yaqında tamir etilgen ve donatılğan mektepte bütün balalarnı toplamaq daa uyğun körüngen. Adamlar da bayağı vaqıt turıp, mektepnen bağlı bir çoq güzel vaqialarnı añdılar. Mektep azbarında nasıl bayramlar keçirilgeni, öz evlâtlarını birinci sınıfqa ketirgenlerini, kitaphanelerni sevgenlerini, mektep stadionında ise bütün yaz Raketa futbol taqımı çalışqanını hatırladılar. Eh, ne aytarsıñ, mektep er bir köy sakini içün ömürniñ bir parçası edi. Vaziyetni deñiştirmege çare tapmağan köydeşler yavaş-yavaş darqalmağa başladılar. On sekizinci bölüm. Dostlar areketke keçeler. Salı ve çarşenbe künleri keçip ketti. Envernen Leylâ öz işlerinen meşğul ediler, oquv, muzıka, sport. Çarşenbe aqşamı Enver telefon açıp dedi. Mektepni qurtarmaq içün tek bir çaremiz bar, istegimizni qullanmaq. Oh, Enver, menim de aqlıma kelgen edi, amma baqlaçıqqa baqqanda, böyle kibi arzumızğa küçü yetermi dep tüşündim. Aysa özümiz bir şeyler yapmalımız, Leylâ. Mektebimizni qapatacaqlarını raat-raat baqıp oturamayım. Qomşu mektebinde ne qadar yañı bilgisayarlar olsa da, anda qatnamağa istemeyim. Añlayım da, biz ne yapıp olamız ki? soradı qız. Sudaq şeeri ve vilâyet reislerinen körüşip laf etmek kerekmiz. Bu qarar yañlış olğanını olarğa añlatmalımız. Ne qadar aqıllısıñ, Enver! quvandı Leylâ. Menim aqlıma öyle bir şey kelmedi. Elbette, şeer başı bu mektep köy sakinleri içün ne qadar emiyetli olğanını bilmeydir. Ve reiske kerçegini añlatsaq, belki qararını deñiştirir. Turistik merkezini başqa yerde de qurmaq mümkün. Mektep ise öz yerinde olmalı ve daa çoq yıllar devamında köy sakinlerini quvandırmalı. Dostlar öyle de añlaştılar. Cuma künü ekisiniñ de dersleri erte bitti. Mektepten soñ şeer memuriyetine barmağa vaqıtları bar edi. Añlaşqanları kibi, cuma künü Envernen Leylâ oquvları bitken soñ avtobusqa oturıp, memuriyet yanına kelip çıqtılar. Leylâ mektep azbarında keçirilgen tedbirlerniñ videolarını bulundırğan telefonını özünen aldı. Öz taqımınıñ urbasını kiygen Enverniñ qolunda ise futbol topu bar edi. Malüm ki, Raketa taqımı aynı şu mektep stadionında idmanlarnı keçire edi. Memuriyetniñ binasına yaqınlaşqan balalar uzun nevbetni körip, biraz kederlendiler. Yanlarına kelgen administrator balalardan ziyaretleriniñ sebebini soradı. Balalar añlatmağa başlasalar da, administrator sözlerini bölip, Memuriyet, ciddiy insanlar çalışqan yerdir. Siz ise, balalar, reisnen körüşmek degil de, öz işlerinen oğraşmaq kereksiz, dep, balalarnı içeri kirsetmemege emir etti. Leylânen Enver başlarını egip, memuriyet binasından duraq tarafına kettiler. Belki baqlaçıqqa rica eteyik, bizni kene de körünmegen alğa ketirsin? O, o qadar büyük bir istek degil de! Ümüt ile soradı Enver. Böyle etip, biz reisniñ odasına barıp çıqar edik, er şeyni tez-tez aytıp añlatır edik, yoqsa bizni kimse yibermez. Sen kerçekten pek aqıllı oğlansıñ, Enver! Öyle de yapayıq. O, eglence içün boş bir arzu degil de. Daa bala olğanımızdan memuriyet binasına kirmege imkânımız olmağanında qabaatımız yoq ki, dedi Leylâ, zıncırçıqnıñ üstünde asılıp turğan qutuçıqqa toqunıp. On doquzıncı bölüm. Memuriyet binasında quvalama. Leylâ baqlaçıqqa öz istegini fısıldadı. Şu daqqası balalar kene memuriyet binası ögünde birisi qapı açacağını beklep turmaqta ediler. Qapı açılğanınen dostlar bina içine kirip, qat-qattan çapa-çapa kerek odanı qıdırdılar. Niayet, reis yazısı olğan qapını kördiler. Oda yanında kimse yoq edi. Reis yardımcısı, er alda, kimseni yibermey ya da bir sebep tapıp başqa yerge yollay edi. Balalar qapını açıp, masa başında oturğan adamnı kördiler. Leylâğa o tanış kibi köründi. Enver Leylâğa çoq tüşünmege imkân bermeyip, tekrar körünmelerini rica etti. Leylâ istegini baqlaçıqqa aytqanınen, balalar masa yanına yaqınlaştılar. Odada biri olğanını duyğan reis qadın başını köterdi. Envernen Leylâ birden onı tanıdılar. O, oburnıñ özü edi. Evelkisinden bayağı farqlı körüne edi, boz tüste kostüm kiygen, saçları artta cıyılğan. Balalarnı körgeninen, ayneci külüşini gizlep olamadı. Niayet elime tüştiñiz, baqlaçığımnı hırsızlağan yaramazlar! qıçırdı obur yerinden turıp. Men bir şey hırsızlağanım yoq, dedi Leylâ. Qalaqay ana maña özü ötmek parçaçığını uzattı, içinden ise baqlaçıq çıqtı. Artıq er şey keregi kibi olur. Qana, tez maña baqlaçıqnı ber! emir etti obur balalarğa yaqınlaşıp. İç bir vaqıt! qıçırdı Enver ve Leylânı qolundan tutıp tarttı. Olar uzun ayat boyu kiriş qapılarğa taba çapıp kettiler. Obur artlarından çaptı. Urbası çapmağa keter ete edi, amma o, qarşısına rastkelgen memuriyet hadimlerini iteklep, podvorlarınen taqıldap çapa edi. Şeer başını böyle alda daa kimse körmegen edi. Balalar bayağı çapqan soñ artıq boldurğanını duyğanda, administratornı körip qaldılar. Enver Leylâğa onıñ yanına çapıp barmağa işaret etti. Doğru yapqanlar. Administrator tam qapı yanında tura edi. Balalar onıñ tirsegi tübünden çapıp binadan çıqtılar. Endi qayda barsınlar? Oburnıñ adımları ve qıçırmaları yanlarında eşitile. Bu arada Enver soqaqnıñ soñunda adamlar toplaşqanını kördi. Leylâ, anda adam çoq, aralarında saqlanıp olurmız, qıçırdı oğlançıq ve balalar o tarafqa çapıp kettiler. Birazdan olar şeerniñ merkezinde olıp keçken nağışçılar sergisine barıp yettiler. Er yerde nağışlanğan sofra örtüleri, bezler, kölmek, anterler asılğan. Er şey qırımtatar milliy örneklerinen nağışlanıp süslengen. Er bir stend yanında çoq adam tura edi. Leylânen Enver olarnıñ arasında coyulıp, diger tarafqa keçmege başladılar. Obur da endi yaqın edi. O, eki qaçaqnıñ başlarını körip qaldı da, artlarından yetmege tırışa edi. Amma şu ande nağış ustalarından biri oburnıñ beti ögünden evelden qırımtatar evlerini yaraştırğan dülber evciyarnı alıp keçti. Evciyarnıñ örnekleri kümüş, altın yiplerinen nağışlanğan edi ve küneşte çeşme suvu kibi parılday ediler. Bunı körgen obur qayda çapqanını unutıp, turğan yerinde qatıp qaldı. O özüni tatası yanında nağış başında oturğan qızçıq olğan zamanlarını hatırladı. Olarnıñ evlerinde de buña oşağan, amma daa eski, qart-qartanaları tarafından nağışlanğan evciyar bar edi. O bir ufaq qızçıq olur eken, kergev başında oturğanda, közlerini kötergende qart-qartanasınıñ evciyarını köre ve onıñ acayip renklerinden közüni alamay edi. O, onıñ qarşısında toqtamayıp aylana bere, soñra apansızdan toqtap evciyarğa baqmağa seve edi. Çünki şu ande odadaki bütün eşyalar daa aylanmaqta, evciyardaki kümüş ve altın yiplerniñ ışıqları kök qurşağı olıp parılday edi. O bir qızçıq bu acayip vaqia tek oña belli bir tılsım olğanına inana edi. Hatırlarından özüne kelgen o bir reis nağışçı artından ketti ve evciyarnı eñ törge asılğanını kördi. Birazdan qırımtatar nağışınıñ tarihı aqqında lektsiya başlandı. O bir onı evciyardan közüni almayıp diñledi ve şu tatasınen beraber nağış başında oturğan zamanlarına qaytmağa hayal ete edi. Lektsiya bitken soñra şeer başı diger qadınlarnen beraber qırımtatar nağış kurslarına yazıldı. Bir qaç vaqıt keçken soñra Envernen Leylâ peşlerinden artıq kimse ketmegenini duydılar. Biraz soqaq boyu köterilip, közlerinen adamlar arasında oburnı qıdırmağa başladılar ve zulum cadı baqlaçıq aqqında unutıp, yüzünde merametli tebessüm ile nağışlanğan örneklerni parmaqlarnen sıypap turğanını kördiler. Şaşılacaq bir şey, dep tüşündi ekisi de ve avtobus durağına adımladılar. Mektepni qurtarıp olamağanından kederli alda susıp kete ediler. Yigirminci bölüm. Köy mektebi qurtarıldı. Mektepte dersler bitti. Leylâ evge taba ketmekte edi. Oña ev vazifelerini yapmaq ve muzıkanen oğraşmağa kerek edi. Leylâ özüni ep çalıştırmağa tırışa edi, amma köy mektebi aqqında tüşünceler onı raat qaldırmay edi. Leylâ evge kelgeninen eñ evelâ Enverge telefon açmağa istedi. Trubkanı eline alır-almaz, Enver özü telefon açqanını kördi. Leylâ! Enverniñ sesini eşitti Leylâ. Ne olğanını bir bilseñ! Selâm aleyküm, Enver! Ne olsa da, selâm bermeden lafını başlama derler. Qana añlat endi, hayırlımı? Maña yahşı haber ayt, lütfen. Aleyküm selâm, hatasını tüzetti Enver. Hayırlı, hayırlı, em de nasıl! Eñ yahşı haberler! Oğlançıq olıp keçkenlerni birer-birer añlatmağa başladı. Sabadan köy mektebine apansızdan obur reis kelgen. Üstünde kül tüste kostüm degil de, dülber milliy örneklerinen nağışlanğan anter bar edi. O pek deñişti, ayretnen dedi Enver. O cadığa iç oşamay, közleri de merametli, deñiz tüsünde edi. Obur, Sudaq şeeri ve vilâyetiniñ başı olaraq, mektep yerine turistik merkez qurmaq qararından vazgeçkenini ayttı. Köy sakinlerine bu doğru qarar olmağanını bildirdi. Mektep köyde qalmaq kerek. Ondan da ğayrı, şeer memuriyeti mektepniñ ve stadionnıñ tamirine, yañı bilgisayarlar ile donatılmasına para ayıracağını haber etti. Turistik merkezi ise köyden uzaq olmağan, turistler içün pek oñaytlı, esas yolnıñ yanında qurmağa qarar alındı. Köy sakinlerini de bu merkezde işnen temin eteceliklerine işandırdılar. Şu künü oburnıñ qonuşmasını qarşılağan gür elçırpmalar tap stadionnıñ o bir tarafında eşitildi. Sportnen oğraşqan futbolcılar şamatağa çapıp keldiler ve meseleni añlağan soñ sevinçten oburnı maşinasına qadar qollarına köterip alıp kettiler. Adamlarnıñ quvançtan közleri yaşlandı. Leylâ, mektebimiz qurtarıldı! Baqlaçığımız sağ olsun! devam etti Enver. O olmasaydı, şu künü obur peşimizge tüşmez, artımızdan çapmaz, sergini körmez ve böyle deñişemez edi. 21 bölüm. Soñ arzu. Bütün mekteplerde soñki çañ yañğıradı. Yaz tatilleri başlandı. Leylâ, elbette, tatillerni qartbaba bitasınen köyde keçire edi. Er sabası quşlarnıñ ötmesi, qoylarnıñ melevleri ve tavuqlarnıñ qaqıldamaları altında yüzüm saçağı tübünde sabalıqtan başlana edi. Soñra dostlarınen körüşüvler, ayaqmaşinada kezintiler, tıynaqta yaldamalarnen kün devam ete edi. Enver sportnen oğraşa, Leylânen de körüşe edi. Dostlar nevbetnen de Leylânıñ qarbaba bitasına, de Enverniñ ana-babasına azbar işlerinde yardım ete ediler. Vaqıt keçkeni duyulmay qala edi. Dostlar baqlaçıq aqqında iç laf etmey ediler, amma o ekisiniñ de aqlında edi. Bütün isteklerini kerçekleştirgen soñ o bayağı ağarğan edi. İçinde tek bir arzu içün küçü qalğan. Leylânen Enver de soñki arzuları ne olsun dep tüşünmekte ediler. Künlerden bir kün Enver ayaqmaşinanen kelip Leylânı çağırdı. Qızğa mektep yanına barıp, qurucılıq nasıl ketkenini baqmağa teklif etti. On daqqadan dostlar şu yerde ediler. Sıcaq bir kün edi. Balalar urbaları kirlengen işçilerge, qurucılıq malzemelerini ketirip tökken yük maşinaları, sport meydanını tegizlegen buldozerge baqıp toydılar. Ğayretlerge köre, eski mektepleri birinci sentâbrge qadar artıq yañı kibi olacaqqa oşay. Yolçıqtan aylanıp evge taba keteyatqanda, mektep pencereleriniñ birinden yır eşitildi. O, divarlarnı boyalağan boyacınıñ sesi edi. Balalar o dülber qırımtatar yırını soñunace diñlemek içün toqtap qaldılar. Yır bitken soñ boyacınıñ sesi, Eh, bir kün belli yırcı olıp ta, tek divarlarğa degil de, bir çoq diñleyiciler ögünde yırlap olsaydım, dedi. Leylâ, soñki istegimiz ne olacağını artıq bilem, dedi Enver. Nedir aceba? soradı Leylâ, olarnı çoqtan qıynağan bu mesele artıq çezilecegine quvanıp. Qırımda er bir merametli adamnıñ hayırlı istegi kerçek olğanını tilermiz, dedi Enver tantanalı sesnen. Ne dersiñ, baqlaçıqnıñ bu istekke küçü yetermi? Ne qadar aqıllısıñ, Enver, dedi Leylâ. Qırımda böyle baqlaçıqları olmağan ne qadar adam bar. Ömürleri yahşı tarafqa deñişmesi içün biraz qısmetleri açılması kerek. Soñ arzumıznı eñ yahşısı bunıñ içün qullanayıq. Balalar ayaqmaşinalarına oturıp, qarbaba bitasınıñ evlerine aşıqtılar. Bağçanıñ eñ uzaq köşesinde saqlanıp, Leylâ baqlaçıqnı çıqardı da, soñki kere onıñ mor ışığına baqıp qaldı. Şimdi soñ istegimni aytsam, o sade baqla olıp qalacaq. Men ise oña öyle bir alışqan edim. Amma napacaqsıñ, hayırlısı olsun. Baqlaçıq da öz aqrabasını, qalaqay ananıñ bağçasını sağınğandır. Enver Leylânıñ omuzlarından quçaqlap, Aydı, adamlarnı bahtlı et, dostum, dedi. Qırımdaki er merametli insannıñ arzusı kerçekleşkenini isteyim! titregen sesnen fısıldadı Leylâ baqlaçıqqa. Şu daqqası baqlaçıq oña baqıp turğan balalarnıñ yüzlerini acayip mor ışığınen yarıqlattı. Baqlaçıq bar küçüni sarf etmekte edi. Soñra yavaştan sönip ketti ve Leylânıñ avuçı içinde artıq sade baqla danesi yata edi. Qızçıq baqlaçıqnı kene qutuçıqqa saqladı, çünki onı daa qalaqay anağa qaytarmağa kerek edi. Ertesi künü Leylâ telefon çalğanından uyandı. Selâm, yuqucı! gür davuşnen dedi Enver. Men eñ sevgen futbolcı Eldar Tezciden imzalı futbol topu ve onıñ taqımı oynaycaq futbol matçına bilet aldım. Ya o seniñ eñ büyük arzuñ degil edimi, Enver? soradı Leylâ. Seniñ içün pek sevindim, dostum. Seniñ bu hayalıñnı unutmağanı içün baqlaçıqqa pek minnetdarım. Soñra kün devamında de bitası, de qarbabasından güzel haberler eşitildi. Hastalar yahşı ola, yañı oyuncaq, kitap istegen balaçıqlar beklenilmegen yerden bahşış alalar, mektepte çalışqan boyacı muzıka ansambline davet etilgen, bitanıñ eñ sevgen sığırı niayet buzavlacaq eken, qarbaba ise santıraç oyunı boyunca köy yarışında ğalebe qazandı. Soñra anası telefon açıp, onıñ eñ büyük arzusı kerçekleşkenini bildirdi. Onı ansamblinen beraber yañı turistik merkezine çalışmağa davet eteler, o çeşit tedbirler keçirüvinde mesüliyetli olacaq. Leylâ, demek ki, artıq men ve dostlarım turistlerni tek klassik ve zemaneviy degil de, qırımtatarlarnıñ ananeviy muzıkasınen tanıştıra bilecekmiz, eyecanlı añlattı anası. Çoqtan hayal etilgen arzu-niyetler kerçek olğanından etraf baht müitinen sarıldı. Ve daa bir şey bar, canım, dedi anası, eñ müim haber, biz köyge qaytamız, artıq anda yaşacaqmız. Kerçektenmi? eşitkenlerine inanıp olamay edi Leylâ. Kerçekten, aytqanımdayın, biz qaytamız. Köyde artıq öyle güzel mektep olğanda, işim de yaqın olğan soñ, şeerde yaşamağa acet qalmadı. Babañ ise evden çalışıp olur, tek bazıda kerek olğanda şeerge barıp kelir. Şimdiki tehnika vastalarınen öyle de çalışmaq mümkün, toqtamayıp añlata edi anası. Leylâ bu güzel haberlerni diñlep, içinden artıq sevimli köyünde yaşaycağı, er kün sevimli mektebine qatnaycağı, Enver dostunı er kün körecegini tekrar-tekrar tüşünir eken, sevinçi içine sığmay edi. Bir ande Leylâ şunı añladı ki, köyge qaytmaq onıñ eñ büyük arzusı edi ve o kerçek oldı. Baqlaçığım, seni pek sevem! açıq pencerege köterenki sesnen dedi Leylâ. 22 bölüm. Baqlaçıq qalaqay ananıñ bağçasına qayta. Biri-birinden olıp keçken soñsuz bu vaqialardan soñra er şey sakinlegen kibi oldı. Yaz künleri epeyce qızdırmağa başladı. Er kes evelki yaşayışına qayttı. Leylâ böyle er vaqıt olacağını özüne hatırlata edi. Sabaları onı mına bu manzara qarşılaycaq, tek ana-babasınıñ degil de, qarbaba-bitasınıñ da seslerini eşitecek, ayvanlarnıñ davuşları da eşitilecek. O pek bahtlı edi, tek bir çezilmegen mesele qalğan edi. Aceba, qalaqay ananı nasıl etip tapmalı? Leylâ baqlaçıqnı çeşme suvunen suvarsa bile, onıñ artıq laf etmege küçü yetmey edi. Bir kün o Envernen beraber orman çetinde keze edi. Olar meraqlı urluçıqlar, taşçıqlarnı ve Leylânıñ sandıçığında yer ala bilecek ya da icadiy bir iş içün qullanılacaq şeylerni qıdıra ediler. Apansızdan terekler arasından qalaqay ana köründi, onıñ artından ise obur da peyda oldı. Balalar şaşıp qaldılar. Eki qadın yan-yanaşa ketip, ellerinde qızılçıq tolu sepetlerni tuta ediler. Leylâ da mında eken, dedi qalaqay ana. Tüşümde aynı bu yerde seni rastkelecegimni körgen edim. Balalar qadınlarnıñ ellerini öptiler. Qalaqay ana, men sizge baqlaçıqnı qaytarmaq kerekim, dedi Leylâ. Ebet, ebet, dedi qalaqay ana. Onı bağçamda ögümizdeki baarde diger sebzelernen beraber oturtacam. Baqlaçıq filislenip, ösip, üstünde baqla berse, bir çoq quşlar qışta onı aşap, açlıqtan qurtulırlar. O farqlı bir baqlaçıqtır, o er bir quşnı toydıra bilir. Balalar ağızlarını açıp diñley ediler. Baqlaçıq belki evelsi kibi isteklerini kerçekleştirip olamaz, amma fayda ketirmege devam etecek. Leylâ ve Enver, siz er şeyni keregi kibi pek yahşı becerdiñiz. Siz kiçik yaşıñızğa baqmadan pek mesüliyetli olğanıñıznı kösterdiñiz. Arzularıñız kerçekleşti. Amma eñ esası, er vaqıt vicdanıñızğa köre areket etmek, öz küçlerine inanmaq kerek olğanını ögrendiñiz, dep lafını bitirdi qalaqay ana. Baqlaçıq tezden tılsımlı bitaynıñ öglügindeki teren cebinde yer aldı. O bir ise balalarğa özü nağışlağan yavluçıqlar bağışlap, oña hayırlı işler yapmaqnı hatırlatqanları, tatasınen barıştırğanları içün balalarğa minnetdarlıq bildirdi. Birazdan qadınlar kettiler. Leylânen Enver bütün köyleri körüngen bir bayır üstüne yerleşip, vadiyniñ etrafında yerleşken dağlarnıñ artına küneşniñ batmasını seyir etmekte ediler. Baqlaçıq artıq aqrabalarına qavuştı, köküs keçirip dedi Leylâ. O bizge unutılmaycaq maceralar bağışladı. Leylâ, unutma ki, biz Qırımda yaşaymız. Bu ne demek bilesiñmi? soradı Enver. Maceralar devam ete demektir, quvanıp cevap berdi Leylâ. Çünki Qırım kibi tılsımlı yerde maceralar iç bitmez, bir sesnen dedi dostlar.